À Koyinga, autrefois, il y avait un marigot dans lequel vivait un génie qui détestait les femmes à la peau claire. Le génie était aveugle, mais il avait un flair très développé. Dès qu'il sentait la présence d'une femme ou d'une fille à la peau claire, il sortait de l'eau et l'emportait. C'était à l'époque où les humains avaient les paumes toutes lisses. Ainsi, depuis des années, aucune femme ou fille à la peau claire n'osait s'aventurer au bord du marigot. En ces temps-là à Koyinga, mettre au monde un enfant à la peau claire était un mauvais signe. Un jour, une femme mise au monde une petite fille à la peau très claire. Elle lui donna le nom Porzira. Porzira était tellement claire que l'on pouvait même voir son sang couler dans ses veines. Tous les jours, les autres filles du village qui avaient les peaux noires allaient se baigner dans le marigot. Porzira mourait d'envie d'aller jouer avec ses camarades, mais sa mère lui en interdisait. Un jour, alors que sa mère était allée rendre visite à une malade à l'autre bout du village, Porzira, qui avait préparé son plan, trouva là l'occasion idéale de le mettre en pratique. Avec la complicité de ses camarades, elle pile du charbon de bois, le mélange avec de l'huile, s'enduit le corps avec et devient toute noire. Ensemble, elles courent au marigot, se déshabillent et se jettent à l'eau. Au fur et à mesure que Porzira nageait, le charbon coulait de son corps, laissant paraître sa peau claire, ce qui alerta le génie. Pendant que les filles nageaient, l'eau du marigot s'alourdissait et devenait de plus en plus boueuse. Elles décidèrent de sortir. Impossible, elles ne pouvaient plus bouger. C'est en ce moment que la voix du génie se fit entendre. Qui est cette fille à la peau claire qui a osé entrer dans l'eau? Chaque fille, pour prouver son innocence, se mettait à chanter. Mon pas pour ziller, mon pas pour ziller, mon pas pour ziller, tonton n'embê pour ziller serre, mon pas pour ziller, qu'il fombe pour ziller l'orle, mon pas pour ziller, zoudembé pour ziller nourri, mon pas pour ziller, mon pas pour ziller, mon pas pour ziller. Arrivée autour de Porzira, dès qu'elle ouvrit la bouche, le grand génie comprit par sa voix que c'était elle, la fille à la peau claire. Rapidement, il la saisit par les pieds pour l'entraîner dans les eaux. La mère de Porzira, revenue de sa visite, ayant constaté l'absence de sa fille, sut qu'elle avait suivi ses camarades au marigot. Elle se précipita sur les lieux. Sans attendre, elle se jeta dans le marigot et se saisit des cheveux de sa fille qui étaient toujours visibles de l'extérieur. Elle essaya de toutes ses forces de l'arracher des mains du génie. Mais celui-ci étant plus fort, entraîna la fille au fond des eaux, laissant ainsi la mère de Porzira en larmes, avec pour seul souvenir les traces des cheveux de sa fille dans ses paumes. C'est depuis cette époque que les paumes de nos mains ont des traits. Jusqu'à nos jours, à Koyinga, lorsqu'on veut raconter cette histoire, c'est dans les paumes de la main qu'on la lit. C'est aussi à travers cette histoire qu'on enseigne aux enfants à respecter la parole des plus âgés. Tonton n'embê pour ziller serre, mon pas pour